Cia, Jack, terus. Cia, Jack. Ayo, Jack. Cia, terus, Jack. Cia. Awas, awas, genangan aer itu. Jangan kira genangan aer kong lobang. Tasala ngana pe kaki. Ya, stop, stop, stop. Boleh. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea Utu, selamat pagi. Selamat pagi juga. Apa kabar? Ada bae-bae. Ada sehat-sehat. Sehat-sehat walafiat. Ada senang atau nyanda? Senang, senang sekali. Ada bahagia atau nyanda? Kebahagiaan ada di hati masing-masing. Ada sukacita atau nda? Yes, yes, yes. Bagaimana dang ngoni samua dang? Apakah ngoni pe kabar saat ini sama deng cuaca? Iya. So manangis. Mendung. Rintik hujan di sana. Tak sederas air mataku. Apalagi ujang so dari kalamaring. Iya. Iya, to? Ujang, dorang bilang ujang ringan, nah, kata BMKG bilang. Jangan tu cuaca kong bikin ngoni nak semangat. Iya. Masa ngoni mo kala pa cuaca? Utu deng Tin saja boleh pagi-pagi datang, to? So cuaca bagini, kata dorang ja bilang, so cuaca bagini kok tu ja biking malas orang. Sebenarnya cuaca ini ngoni anggap saja dia ini, apa, cobaan. Iya, betul. To? Kalau ngana nyanda kuat, ya, ngana ta iko pa dia. Ngana kembali ke tempat tidur. Kembali ke pangkuan. Apa dang? Ngana tarik-tarik selimut. Iya. Kita tadi 4.30 alarm babunyi. Kong kita mo buka ta pe mata berat sekali. Tidor terus atau nda? Masih ujang. Iya, tidor terus atau nda? Aduh, bapaksa, bapaksa bangun, bangun. Iya, sama deng Utu, no. Maitua se bangun. Eh, mo pigi atau nyanda Utu pe bangun? Aduh, ujang keras, mati lampu le. Ya, no. Ya, terpaksa. Lengkap lah. Ya, jadi pe lia jam, sudah, so jam 4 lewat seperampat to, ya, basiap-siap. Terpaksa bangun. Bangun jo. For kasiang tu pendengar-pendengar. Iyo, jadi ngoni kira Utu deng Tin jam bangun jam berapa? Jam 4, 4.30, Polo. Iyo, musti jam bagitu tu bangun. Kong so selama 15 tahun. Ngoni kira gampang. Mempersiapkan diri untuk menghibur pendengar dan penonton. Untuk menghibur hati yang luka. Eh, topik hari ini apa, Utu? Tentang BUMDes di Sulawesi Utara, mati suri. Bae cuma mati suri. Iya. Kalau mati suri, dia masih boleh mo apa? Mo bangkit lagi, to? Kalau mati lampu, boleh dia manyala. Dia boleh manyala. Jadi, apa, pagi-pagi bagini, mari torang tunjukkan torang pe semangat. Semangat. Tunjukkan torang pe gairah hidup. Gairah hidup. Torang pe rasa syukur, rasa sukacita pagi-pagi bagini. Betul. Torang bersyukur so bangun dengan tubuh yang sehat, menikmati hari yang baru, nafas kehidupan yang Tuhan so kase. Amin. Itu ja dulu, jang dulu mengeluh-mengeluh. Mengeluh tu laeng-laeng, nanti kurang ka blakang itu. Rupa kita dua hari ini kan gatal to ta pe tangan. Mar kita butul ta pe tangan kiri. Iya, iya. Kong ta pe anak lewat gitu bilang gini, "Dah, kita kong nda pengaruh." Kong kita bilang, "Lit, butul kong kita kalau gatal bagini mo dapa doi." Kong doi banya le. Kong dia bagini, "Nda percaya." Kong kita bilang, "Sudah le." Kong sore babunyi, "Ye, hadiah ulang tahun dari ponakan yang jauh." Depe sabantar ulang, weh, dari kaka lagi. Ada ternyata. Berkat itu, Tin. Iyo. Kita so bilang, kong dia bilang bagini, "Butul, Mama, eh." Kita bilang, kita kalau gatal tangan kiri mo dapa doi. Iyo, ngana kalau tangan kanan mo tampeleng orang. Ngana katu termasuk orang bae-bae. Karena? Karena ngana sering memberi orang, memberi kepada yang memerlukan. Iya. Sama deng Utu no ini memerlukan. Aduh, so basindir sto. So ba, nanti jo kalau tu ada pesanan itu, nanti kita se lebe no pa ngana. Kita kira tu, tunggu-tunggu jo tu kalau gatal tangan kanan. Kong kita kalau tangan kanan kaluar, Utu, butul. Oh, begitu, eh. Mar butul kong mali kita so pengalaman, no. Sapa ini? Kapa gatal so 3 hari to? Apa ini? Iya. Mar kita, kong ta pe anak bilang, "Ah, biasa jo itu, mitos." Iya, mitos. Mar ternyata butul. Eh, rekening maso, SMS banking. Iya. Kadang-kadang juga orang bilang, "Aduh, mata kiri bawah kong bagera." Tin le masih tunggu no ngoni mo transfer. Yang nyanda datang tapi hari jadi transfer jo. Masih ditunggu dah. Masih ditunggu tu hadiah. Jadi, pagi-pagi bagini, Torang tatawa-tatawa jo, senyum-senyum. Samua ada masalah, sapa nda ada masalah? Dorang bilang kan hati yang gembira adalah obat. Cuma torang pe masalah berbeda-beda. Iya, betul. Tergantung torang yang menjalani bagaimana. Tergantung torang yang mo hadapi ini masalah seperti apa. Kalau torang mo anggap tu masalah itu, aduh, ini kwa, ih, kapa dia mati? Iyo, dia ada badengar berarti. Ini kwa cobaan to, cobaan ini. Jadi, nyanda usah lah torang mo talalu berpikir, oh, sampe so mo saki, sampe so, nda enak skali butul kalu tu masalah kong torang pikir-pikir. Iya, betul. Jalani jo. Jalani. Paling enak skali. Kadang-kadang so serta torang kerja, so talupa akang. Kong kadang bagini, dong bilang bagini, "Apa, Tin? Ngana cuma mulu jo. Apa ngoni kira kita nda so hadapi tu masalah dari basar skali sampe kacili?" Badai topan melanda le. Tu badai melanda pa kita kurang nda mo terbang. So pernah le, rupanya, rupa ini lewat jo. Mar katu sama deng Tin bilang tadi to, samua kan, samua ada cobaan, tapi memang berbeda-beda. Berbeda-beda torang pe masalah. Ada yang kadang-kadang torang hadapi dengan cara torang sandiri. Iya. Ada yang torang hadapi dengan torang pe tamang hidop, iyo to. Kadang bagini, "Duh, ni masalah nda abis-abis, nda mo abis. Selama ngana masih hidop, nda mo abis." Ih, so itu. Abis masalah satu, muncul masalah satu. Abis masalah satu, muncul masalah satu. Itu samua sedangkan torang, dong bilang sedang pimpinan negara ada masalah. Sapa bilang nda ada? Ada masalah. Mo dikira le tu orang-orang kaya nyanda ada masalah. Ada masalah samua. Apalagi torang cuma ada hidop di negara, iyo, apa tetap ada masalah samua. Jadi, tapi ya, torang jangan samua torang bilang, "Aduh, talalu sama deng so mo biking beban hidop." Aduh, pe siksa ni hidop. Pe siksa. Aduh, mati jo kalo begini. Aduh, do. Duh, ih. Ko tada tau tanya nak kaweng deng ngana. Ada bilang kata sepiring berdua. Akhirnya, serta nyanda ada beras, tu piring na se terbang. Jadi itu, torang musti nikmati jo tu hidup, to? Betul. Karena kita pe prinsip, kita pe moto hidup, hidup ini dijalani, dinikmati, dan disyukuri. Iya. Kalau torang so jalani tiga ini, so aman. Aman, samua. Kalau mo bilang, "Oh, nda ada," aduh, mo bilang kehabisan kita so rasa. Nyanda ada apa-apa sama sekali, so melewati samua. Iya. Buktinya, sampe sekarang masih hidup. Betul. Iya, toh? Walaupun cuaca mendung-mendung begini, mar torang jangan torang pe perasaan le jadi mendung. Iya, toh? Perasaan, pikiran jadi mendung. Jangan, semangat. Perasaan insan sama, ingin sayang dan cinta. Apa dang? Mar so dorang so bilang, so itu kok tu, kalau cinta jangan, dorang bilang cuma sampe di hati. Jangan sampe di apa, di jiwa. Di ulu hati. Iyo. Supaya kalau dia Supaya kalau saki kamari cuma saki ma. Saki hati. Nyanda mo saki jiwa. Kadang-kadang bagitu to. Aduh, so bapikir bagini, bagini, bagini. Mar ya, terus so babodok, so nimau makang. Ih, babodok tu mau jo. Kita kalau ada masalah, ta lebe makang. Iyo. Mau jo. Biar senang pa dia, susah pa kita. Iyo. Pe sadap kita ada bapikir pa dia, dia nda pikir pa kita. Pigi jo deng dia. Selamat pagi. Selamat pagi samua. Selamat pagi yang badengar di Radio Kacil dan Basar, FM 94,5, 88,2. Baru yang badengar di RRI Digital, streaming RRI Manado, juga di TikTok, di FB, dan di YouTube. Apa kabar dang ngoni samua? Ada bae-bae to. Dong bilang tadi so ba stres no, mar sekarang so nda jadi. Sekarang sudah. Karena Tin deng Utu so bilang, "Sudah jo mo bapikir," Sudah jo bapikir. Torang mo salam yang ada di rumah, Utu. Rumah tangga maupun nyanda tangga. Di rumah makan. Rumah kopi. Di rumah sakit. Rumah-rumah tahanan juga, Tin. Samua-samua. Salam sehat samua. Kalaupun nda saki, minum obat. Iya. Istirahat yang cukup, kase tenang tu pikiran. Kase tenang tu pikiran. Hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah, kring ngana pe tulang. Patah kalu patah. Patah kalu patah. Jadi, mana dang tu like, dang nda ada like biar satu do. Iyo. Baru torang mo salam untuk yang lansia. Iya, oma, opa, lei, Tin. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Dengan torang pe ade-ade samua. Iya, selamat pagi. Selamat pagi. Harapan da sehat-sehat di pagi-pagi bagini, ada bahagia-bahagia. Torang mo salam juga torang pe pemerintah. Pemerintah yang dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Ya. Selamat pagi, diberkati terus. Amin. Diberikan hikmat kebijaksanaan. Dan kesehatan serta kekuatan. Menjalankan tugas sesuai amanah. Karena pemerintah itu wakil Allah. Betul. Jadi hati-hati. Di dunia ini. Berjalankan tugas dengan sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Dia pembantu-pembantu presiden, para menteri, anggota-anggota dewan juga, selamat pagi. Pagi-pagi semua. Baru apa lagi? Torang pe pemerintah di daerah. Daerah. Gubernur, wakil gubernur. Khususnya di Sulawesi Utara. Diberikan sehat kuat, diberkati terus. Di pembantu-pembantu gubernur, wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, sampe katu di kecamatan. Torang pe bapak deng ibu camat. Sampe di kelurahan, di desa-desa, di kampung-kampung. Samua, samua. Selamat pagi samua. Selamat pagi. Jangan lupa torang pe TNI Polri. TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Siap terus. Nyanda pernah tidak terus. Siap. Nah. Selalu siap. Iya. Langsung kata torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat juga. Torang pe pegawai ASN, BUMN. Ya. Pegawai swasta, buruh, nelayan, sopir, petani, pedagang. Sampe guru-guru, dosen-dosen, dokter-dokter, nurse, perawat, bidan-bidan. Selamat pagi. Kusir-kusir bendi. Kusir bendi, jang itu bentor-bentor lagi. Jang dong so bilang tu, ngana kusir bendi, ngana nya bilang pa torang. Baru apa le itu? Di bandara-bandara. Oh, bandara lagi. Yang sementara menunggu penerbangan. Iya. Deng yang sementara bertugas lagi dorang. Dong ja badengar le kata. Dorang kok lengkali bilang bagini, "Tu, torang di bandara da badengar pa ngana deng Tin. Da batunggu tu pesawat so mo berangkat, eh, da tunggu-tunggu, badengar baober." Iya. Apa ada cancel. Jadi torang mo salam juga yang di perjalanan. Mau menuju ke tempat tugas atau mau ke mana saja, hati-hati di jalan. Hati-hati di jalan. Semoga tiba dengan selamat. Iya, lantaran ujang baru berhenti, jalang sadiki licin. Ujang baru berhenti, jaringan le ilang-ilang ini, kang. Hati-hati di jalan. Torang mo salam juga yang badengar di kobong, Utu. Di pasar-pasar, di terminal-terminal, di bengkel-bengkel, di SPBU, SPBU, selamat pagi. Iya, pagi semua. Di kapal-kapal, di rompon, di perau, rakit. Samua-samua. Jang lupa lagi, Utu, di kantin-kantin pembangunan. Kantin-kantin UMKM juga. Selamat pagi. Apa kabar? Sehat-sehat. Kong Utu, kita mo tanya, dalam perjalanan ngana dari Tondano, Tomohon, Tinoor, Manado, apa yang ngana ada lia di jalan? Tu lia kamari. Adakah yang bikin saki mata atau saki pikiran? Dia pe antrean SPBU so mulai panjang. Di mana itu? Padahal 5.30. Di mana itu? Dari Tondano so panjang, di Tomohon le pe panjang. So tu bilang, ah, yang penting katu dorang tidak mengganggu arus lalu lintas. Memang tu jalan da jadi kacili sadiki to. Mar, kalo so banya skali, kuman jangan kira le kita jalan bagitu. Ta bilang, "Tapi anak, kiapa ngana bilang so abis bensin, so tambah tadi malam?" Kurang satu tadi, terpaksa. Antri. Di botol. Oh. Isi jo tiga botol sementara kong ngana singgah abis antar pa mama. Pertamini dang. Pertamini. Berapa, Tin, Pertamini? 12.000. Oh, nae 12, 2.000. Beda 2.000. Oh, isi jo 3 liter, nanti kurang abis antar pa mama, ngana singgah isi. Nyanda kote beda-beda jauh Pertamina deng Pertamini, kang. Nyanda baantri. Daripada mo baantri lagi. Iyo. Daripada mo baantri, ya anggaplah tu antrian itu tu 2.000 itu, no, tu 1 liter. Deng kan, kamaring juga, Tin, kan tu da waktu da bapanas, di sini kan panas. Aduh. Ngana pe batik rupa gaga ni hari ni. Dari Ambon ini, Tin. Ngana pe penampilan rupa bagus. Ambon ini, dari RRI Ambon da kase. Waktu Utu masih di Tahuna. Weh, kalamaring kan tu, aduh, tu orang bawora palinggir, Tin. Pe banya. Banya skali. Aduh, hati-hati. Kita tadi ta pe anak bagitu, dia dari jemput pa kita. Iyo, eh. Di Pumoro itu tu. Ta pe anak so klakson, nyanda, dong dua baku dusu. Dong dua mo ambe tu palinggir itu, aduh, iyo butul. Dorang selamatkan palinggir daripada selamatkan dong pe rumah, dong pe diri. Ta pe anak so klakson, nyanda, dong dua lewat. So itu musti torang juga hati-hati. Orang tua lagi. Deng de pe banang, Tin. Ada tajang itu, eh. Duh, tajang skali. Kong kasiang tu banang kan so kase di jalang, ada bamerentang. Kong kasiang ada kasiang tu tanta. Tanta atau cewe, masih dang, kalo tanta dia tanta muda. Kong dia lewat, aduh kasiang, kena di leher. Apa? Bukan di leher, oh, di testa. Mar tairis to? Iyo. Iyo, karena tu banang itu kan banang gelas dong ja bilang. Kong de pe benang kwa, kalo benang dulu kan benang manjae, sekarang so benang campur sanar no. Oh. So apa? So itu kalamaring Utu lia dengar. Sebenarnya kok pemerintah Utu dengar ya so ada, so ada perda kata for layang-layang. Iyo, soalnya so musti kaluar. Dorang kalau dong so dusu, dong so ndak parduli tu kendaraan. Yang penting dong mo dapa tu paling kiri. Iyo no, sama deng kalau di Tondano to, kalau tu di apa itu, di tampa padi-padi di Boulevard Tondano. Iyo. Aduh, dong pe tampa paling Dong bermain di situ to. Kong kasiang om-om, tanta-tanta so bajaga dorang pe padi. Lantaran dorang kan sama deng Tin bilang, sedangkan di atas padi dorang bajalang di atas padi, dorang injang. So bilang ele da oto dong nak pusing no, bagimana? Aduh, so musti. Jadi tu orang-orang tua lagi musti bilang tu anak-anak. Eh, deng orang tua baku iko. Mo bilang bagimana? Iya. Mo bilang bagimana deng orang tua le kote. Iyo, ya, aduh, bukang cuma apa, bukang cuma om-om, deng tanta-tanta le. Bukang main kang, Utu bilang, aduh, masa kanak-kanak tidak bahagia ini kalau so talalu le komang. Anak-anak jo biar jo dorang pe hiburan sto atau de apa. Mar sekarang kan so maso masa sekolah. Iya. Sebenarnya kase berhenti. Kase berhenti jo dulu itu tu. Mar ya anak-anak. Ya, mar hele orang tua bermain, bagaimana dia musti berhenti? Aduh, soal orang tua le tre mo dong baku gate atau baku apa. Ya, mar so musti lebe hati-hati. Betul. Orang juga dan apa, kalau ada lia anak-anak badusu palinggir, hati-hati, perlambat tu kendaraan. Betul. Jadi, kamu kita ja bilang, ini kan lagi ada isu-isu tu apa, Utu? Apa tu? Ini di sekolah-sekolah dang, baik itu di SMP, di SMA, itu dang tu yang membebani orang tua dang tu. Tagihan-tagihan apa to, uang komite sto ka apa. Komite sekolah. Memang nyanda bayar sekolah, tapi ada uang ini, uang itu. Jadi so sama deng bayar sekolah jo. So itu, padahal ada dana BOS. Kiapa so tapinda di bis to? Biasanya kan kalau ada baru ada kegiatan-kegiatan dong tagi pa orang tua. Orang tua, pa anak. Orang tua, tu anak orang tua marah. Jadi guru-guru so boleh ja bapikir kwa kasiang. Iyo. Walaupun ndak nae gaji. Iyo, nyanda belum, nyanda nae gaji. Biar nyanda nae gaji, mar jangan kasiang tu mo minta-minta tu anak-anak musti mo tanggung ini, musti tu mo tanggung itu. Kadang-kadang kan anak-anak kan ada ekskul to. Iya, iya. Jadi kadang-kadang juga ada, oh, kase akang doi di ini, doi itu. Betul. Dulu waktu Utu pe anak pe masih SMA, dia, aduh, rajin sekali ja baiko ekskul to. Ya no, lengkali Utu bilang, aduh, so, oh, Pak, mo bagini, bagini, bagini. Utu bilang, ya. Kalau ekskul ndak apa-apa, Utu. Itu mo tambah dorang pe. Sama deng doi les. Mar kalau mo bikin kegiatan ko minta sumbangan atau mo beli apa, beli kadera, beli kipas angin, bagaimana le? Kong kase tanggungan pa orang tua. Sama deng dulu-dulu no, tu anak, Dek, torang lantaran kasiang torang pe kelas ini nyanda jendela, bagimana pe panas skali ibu guru ko ja mangajar. Boleh kwa mo kumpul akang berapa, seberapa saja, yang penting torang so boleh beli kipas angin. So 3 bulan da tunggu-tunggu, nyanda beli-beli tu kipas angin. Nyanda beli-beli. Ada kata, ada kumpul doi, bilang mo beli dua, cuma satu tu da beli tu kipas angin. Masa katu dibebankan ke anak-anak? So itu. Kang. Jadi tu sekolah-sekolah, aduh, bilang gratis, mar banyak sekali tu permintaan-permintaan. Permintaan-permintaan. Jadi harus dipikirkan itu, karena itu menjadi, apa, resah kegelisahan dari orang tua. Kalau orang tua mampu, no, kalau orang tua so nda mampu dang bagimana dang? Ah, betul. Dan memang juga ada tu sekolah-sekolah tertentu yang de pe apa dang, yang de pe guru-guru kan masih rupa honor-honor. Jadi, oh, sama dong bilang mo kase gaji pa dorang, kang. Iyo, dorang katu mo kase gaji pa dorang. Jadi umpamanya Minahasa, dari sekolah cuma 300. Kong ambe juga dari dana BOS 300. Jadi kasiang dorang pe 1 bulan cuma 600 ribu. Tolong kok tambah akang sana guru-guru, kasiang dorang. Iyo. Deng dorang kan cuma sama deng cuma honor. Jadi mar kebanyakan tu honor-honor bagitu, dorang pe beban lebe berat. Lebe berat. Mar kan sekarang sebenarnya so nda ada kan guru-guru honor. Iyo. Karena semua so diangkat, toh. Iyo, iyo. So diangkat jadi ASN. Kalau, atau P3K. Ya, akhirnya kalau ada pun, berarti jadi beban dari sekolah itu, beban no? Sekolah. So bukan pemerintah yang mo uang dari pemerintah, bukan. Jadi dari sekolah bagaimana dia mo tagih anak-anak setiap bulan harus kase 100. Iyo, betul. Jadi so sama deng bayar doi sekolah jo. Sama deng bayar SPP jo. Sama dengan bayar les dang bagitu, iyo, kang. Mar yang pasti katu, torang jangan terganggu dengan, apa, guru-guru memberikan pendidikan kepada anak-anak. Begitu juga. Torang juga dari pihak sekolah sama Entin bilang, jangan samua komang mo minta pa orang tua atau pa anak-anak. Dorang melalui anak-anak. Anak-anak kan nyanda mungkin. Ya, kalau nda kase, dong mo pi sekolah. Maraju. Orang Tonsea bilang basono. Torang mo ke topik dulu. Iyo. Kurang 6 menit. Di BUMDes di Sulut mati suri. Maksudnya? Ini BUMDes ini kwa badan usaha milik desa tuh. Dia kan, Utu le cuma dengar-dengar. Iya. Dia itu dia kalau dulu-dulu dia kelola tentang pembayaran sampah, pembayaran, termasuk itu. Rekening, listrik, air. Kong dia juga ada koperasi-koperasi unit, koperasi di desa. Dia sekarang tu koperasi so megang koperasi merah putih. Ah, mar juga, waktu sebelum ada koperasi merah putih, koperasi harian beking kalah pa dia. Selamat pagi. Aduh, kalah pa BUMDes no. Iya, jadi ini apa, ada beberapa laporan mengenai BUMDes di Sulawesi Utara yang mengalami kondisi mati suri. Iya. Jadi, berarti BUMDes ini nyanda aktif atau tidak memberikan kontribusi yang signifikan terhadap perekonomian di desa. Iya. Jadi ada beberapa faktor yang diduga menjadi penyebab kurangnya dukungan dari pemerintah desa, kemudian masalah internal dalam pengelolaan BUMDes, dan kurangnya inovasi dalam apa, pengembangan usaha. Dia mo kelola itu BUMDes itu. Jadi harus ada inovasi, umpamanya torang biar cuma mo jual bunga atau apa. Dulu kan waktu masih top-top bunga itu, apa itu, janda bolong atau apa itu, bunga-bunga bagitu, dari BUMDes juga boleh. Jadi BUMDes yang tidak aktif itu, itu ada laporan mengenai BUMDes yang tidak beroperasi atau dorang cuma beroperasi secara minimal. Jadi nyanda memberikan dampak ekonomi yang diharapkan. Jadi cuma yang penting ada. Ada. Tapi tidak ada dampak untuk masyarakat. Nyanda ada dang, umpamanya pengelolaannya nda ada. Iyo. Kadang-kadang begitu, padahal itu kan BUMDes itu ada koperasi, mungkin juga ada simpan pinjam. Iyo. Iyo, supaya bisa membantu. Itu yang memang maju itu. Iyo. Jadi, kurang dukungan dari pemerintah desa biasanya. Jadi beberapa BUMDes ada mengalami kesulitan karena kurangnya dukungan anggaran, kebijakan yang nyanda jelas, atau kurangnya perhatian dari pemerintah desa setempat. Itu. Biasa, apa kan begitu, Tin. Kadang-kadang kan sama deng torang dengar deng, oh, ada dang tu BUMDes ini. Dia, apa, di bidang apa dia pe pengelolaan, di bidang apa kan membantu masyarakat itu dalam rangka, dalam apa, usaha, umpamanya masyarakat mo biking usaha, torang bantu ke sana. Bantu modal atau apa. Permodalan. Jadi ada biasanya di BUMDes ini masalah internal yang terjadi. Beberapa BUMDes, dorang hadapi masalah internal seperti misalnya kurang transparansi, toh, akuntabilitas, dan manajemen yang kurang profesional. Nah, depe pengelolaan manajemen. Iya. Itu yang biking nyanda maju, malah mati suri. Mati suri. Kan torang so nyanda pernah dengar di BUMDes ini. Sama so, betul no, kalau mati suri, kiapa sampe bagitu, kang? Kiapa dang? Jadi depe Berarti tergantung depe dana no, kang? Dana sto, bantuan dana atau apa, pasti ada kendala-kendala. Kalau dulu masih boleh, kiapa dulu ada, sekarang so nyanda? Sekarang so nyanda. Mungkin sekarang lantaran pemerintahan baru, Pak Presiden deng Wakil Presiden so lia, oh, dulu ada BUMDes. Nah, iyo, sekarang bikin apa tu dana waktu itu? Mo suruh diolah, tidak diolah. Iyo, sekarang torang bentuk jo koperasi merah putih. Ah, sapa tahu dia lebih maju. Iyo, betul. Toh? Jadi ada hal-hal yang bisa mengatasi masalah, ada beberapa langkah. Misalnya bisa meningkatkan dukungan pemerintah desa. Jadi pemerintah desa perlu apa? Dorang kasih dukungan yang lebih kuat, toh? Iya. Baik dalam bentuk anggaran, kebijakan maupun pembinaan. Jadi tergantung pemerintah desa, kote kang. Iyo. Karena anggaran ada di desa. Iyo, lantaran itu anggaran desa itu ngana kelola supaya ngana bisa apa, tu depe perekonomian di desa boleh berputar. Iyo, betul. Jadi harus apa, depe pengurus kwa, toh? Depe kapasitas SDM. Jadi meningkatkan kualitas sumber daya manusia di BUMDes perlu dilakukan. Iya. Supaya dorang mampu menjalankan ini usaha ini. Jangan pilih kok tu orang yang punya skill. Iyo to, yang dorang bilang berpandangan luas. Jangan pilih orang dekat. Ya, toh? No, kok cuma dekat-dekat le. Jadi masyarakat itu harus dilibatkan. Perlu dilibatkan untuk perencanaan, pelaksanaan kegiatan BUMDes. Tapi Kegiatan ini kalau masyarakat tidak dilibatkan, ya susah, kong basambunyi-basambunyi da rapat, bagaimana mo maju? Baru depe nama jo badan usaha milik desa. Iya. Berarti musti libatkan milik samua. Bersama ini, to? Bukan cuma, oh, cuma kuntua punya. Kalau di kampung-kampung kan, di desa-desa, oh, bukan cuma lurah punya atau apa. Ya, samua ini pengelolaan-pengelolaan serta umpamanya retribusi. Dulu kan ada retribusi Bayar sampah, retribusi. Retribusi apa, air, retribusi listrik le so mungkin termasuk. Ya, samua itu jo melalui BUMDes. Mar sekarang untuk ya so diambil alih oleh apa, dinas-dinas terkait. Terkait. Lantaran katu BUMDes di situ so sama deng so nyanda ada. Nyanda ada kebanyakan no di Sulawesi Utara. Kadang-kadang katu orang bilang, nyanda dapa lia no. Iyo, kadang-kadang mo tanya apa tu BUMDes, eh, tanintau. Tanintau le apa sto itu. Binatang tanah dari mana sto? Kapa di desa ini nda pernah ada no ini. Nyanda pernah dapa dengar. Ah, so itu bagaimana dang? Kong dia bilang, "Tahu, ngana tanya." Dia bilang, "Tahu lagi." Siapa tahu dengan dari diangkatnya topik ini, ini BUMDes ini so akan bergerak. So mo bergerak lagi. Jangan so mo muncul lagi, to? Iyo. Jangan sampe kasiang torang so bilang, "Oh, memang so nda ada sama sekali." Mar semoga katu dia ada gerakan kong bisa tu perekonomian di kampung-kampung, di desa-desa semakin bergerak. Iyo. Depe apa? Depe ekonomi katu dari kiapa le ini? Iyo, jangan torang tu BUMDes itu torang musti kelola supaya bagus, tu perekonomian bergerak, jangan tu kurang tunggu-tunggu bandes. Iyo to. BUMDes nyanda, BUMDes nyanda bakarja, kong la bandes tadi tunggu-tunggu. Nah, papa bangun jo kiapa? Napa tu di muka itu so se turung lemari baru. Torang do, ngana reken sebagai lurah, masa nyanda ada pergerakan kemarin? Ma belum ada doi, ada dang tu bandes. Ya, no bandes itu bukan cuma for mo beli lamari, kasiang sayang. Jangan, sayang. Jangan pake tu bandes. Jangan pake polo. Karena apa, BUMDes nda bajalan. Oke. Torang badengar dulu informasi. Kemudian Utu deng Tin mo baca SMS WA 082195835080. Boleh juga di FB, di YouTube, dan di TikTok. Ya. Sekarang jaringan lagi lalot. Besae. Oke. Jadi torang pe topik tentang badan usaha milik desa di Sulawesi Utara mati suri. Ya, oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Live event Kita Indonesia menampilkan pentas teater Robert Walter Mongisidi, kolaborasi Setali Sekawan, Sekawan Sastra, dan Fox Theater Club, dimeriahkan oleh musisi Cacil Pakaya. Jangan lewatkan, Sabtu, 23 Agustus, jam 7 malam di Taman Kesatuan Bangsa. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini baru menang. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, tapi Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Nanti Nantikan RRI Fest 2025 tanggal 30 Agustus 2025 di Manado Bay. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, kembali lagi di Baober. Kembali di Baober. Selamat pagi yang masih setia mendengarkan dan selamat pagi yang baru bergabung. Iya. Jaringan saat ini memang lalot sekali. Lalot, baputar. Sama deng bola bendi, Utu pe bendi. Sampai sekarang belum ada komentar dan saran masukan. Eh, Martin, Apa? So nyanda lama kote RRI le mo beking bintang radio kan? Iya. Depe batas usia dari 16 sampai 25 tahun. Jadi silakan ngoni mendaftar. Mendaftar. Atau ngoni boleh scan tu barcode yang ada di barcode audisi bintang radio Manado. Jadi ada di media sosial RRI Manado. Silakan. Yang bersuara merdu, jang ngoni cuma tabiasa manyanyi di kamar mandi. Karena depe apa, final bintang radio tingkat nasional akan dilaksanakan di Banjarmasin. Waduh, sadap sekali. Ngoni boleh berkeliling Banjarmasin, melihat keindahan. Kalau ngoni jadi juara. So boleh pigi di IKN jo. Toh? Bajalang-bajalang, pasiar no dorang bilang. Mari jo, torang mendaftar. Silakan to jadi peserta bintang radio RRI Manado. Deng juga tanggal 30 ini ada RRI Fest. Iya. Ada banyak depe pendukung, ada banyak mensponsori acara itu. Ya, sapa yang bersponsor itu? Dia pe apa? Ada dari pemerintah Kota Manado. Dalam hal ini Perumda Pasar Manado. Ya. Dorang itu menyediakan Manado Bay sebagai lokasi event. Kerjasama. Kerjasama. Ada juga kantor perwakilan Bank Indonesia Provinsi Sulut. Bangga dan cinta rupiah. Iya, cinta bangga paham rupiah. Paham rupiah. Cinta bangga paham rupiah. Iya. Jangan ngoni nyanda cinta. Biar ja Utu yang tintu cinta pa rupiah. Air mineral HZO. Minum air mineral. Rasa segar, hilang dahaga. Hilang haus. Iya. PT Pegadaian Kanwil 5 Manado. Jangan lupa mengatasi masalah tanpa masalah. Mengemaskan Indonesia. Jumbo Pasar Swalayan Manado. Mari jo berbelanja di Jumbo Pasar Swalayan Manado. PLN Nusa Daya, energi untuk Indonesia. Jang lupa so tanggal 21, bayarlah listrik. Bayarlah listrik tepat waktu. Tepat waktu. Jangan ngoni dapa denda. Jang dapa denda. Kage ngoni le komaling bafeto. Padahal ngoni pe terlambat sendiri. PT Paragon Teknologi dan Innovation, Kosmetik Wardah, Beauty Moves You. Mantap. Anda ketemu mereka semakin cantik. PT Rebecca, Kosmetik La Tulip. Ada juga rumah makan Om Iker. Ya, rahang tunanya enak sekali. Deng kopi Kirana Om Iker. Ya. Ada Modena Elektronika, ada apa ini? Prama Laboratorium. Ya, Paramita. Iya, Paramita. Paramita kote. Iya. Wah, maaf, tasalah baca. Prama Laboratorium. Paramita Laboratorium. Paramita Laboratorium. Iya, dorang itu yang mensponsori. Ini jaringannya nyanda jadi, Utu. Iya, jadi memang apa, ya, ada, mohon maaf nih, jaringan ini. Jaringan ini lalot sekali no. Sadiki, sadiki. Bukan sadiki, banya depe lalot, Utu. Napa ada mau hubungkan susah sekali no. Nyanda tatabuka. Jadi mohon maaf kalau kadang-kadang juga, aduh, nyanda tabuka sama sekali kan. Gangguan internet. Jadi mohon maaf le. Kalau boleh SMS jo, kang. Kalau SMS boleh to dia maso. SMS boleh. Karena memang WA juga nda maso ini no. Iya, betul. Yang ada nda bisa maso. Tentang torang pe topik tentang BUMDes ini, Badan Usaha Milik Desa di Sulawesi Utara mah. Kalau kote badan usaha milik desa ini kote, ini kote sama deng usaha yang di salah satu kampung. Itu tin dorang dia bentuk sama deng tin bilang dari pemerintah desa. Deng depe kepemilikan modal, deng depe pengelolaan dari desa, iya, dari desa, masyarakat. Jadi memang katu samua yang menampung unit-unit itu to. Jadi samua, samua. Jadi mari jo kalau torang ada tanpa bandes dang, ada BUMDes maksudnya, bandes lagi. Ngana kok inga bandes tu ngana. Inga-inga bantuan. Nda pernah dapa le. Ini siapa ini? Dari TikTok. Kak Taufik, terima kasih ya, yang rajin mengirim bunga mawar dan kopi. Pemberi hadiah. Kita mo baca ini, Taufik Antai. Berarti salam-salam jo for keluarga Ikatan Arsitek Sulawesi Utara. Daripada ndak jadi tu WA kang. Iya. WA kantor ba apa, catering jo kwa pa Tante Tin. Oh, ini ada di YouTube, Iya. YouTube. Jang lupa le pa Om Utu, ya ada. Suka-suka Steve. Tabea Om Utu deng Tante Tin. Tabea. Selamat pagi, salam sehat dari Suka-suka Steve kata. Ada dari Ray 29. Pagi Ba Ober. Selamat pagi. Cuaca Tomohon mendung, somu-somu, sama rupa ta pe hubungan deng dia kata, somu-somu. Heeh. Mangaku do. Lapor jo di BUMDes no. Sapa tahu dapa bantuan. Sapa tahu, iyo to. Dorang bilang jangan malo-malo. Beda katu BUMDes itu kan kalau sekarang so ada lebe apa dong bilang, so ada Koperasi Merah Putih, berarti memang katu pemerintah juga so semakin lebe suka torang pe masyarakat ini bisa mengelola dengan baik itu apa BUMDes. Ini ada, iya. Selamat pagi, tunggu ya. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu, cuaca mendung. Iya. Info so dari subuh 88,2 abis siaran, maaf. Oh. Dari Siska kata. Di ini, Siska. Oh, di Kita so dari hari Sabtu tu telapak tangan kiri gatal. Mar belum apa ini, kering-kering kata SMS uang maso. Mar kita so kirim tu nomor rekening bank. Maaf, terima kasih. Dari Siska di. Nyanda samua yang bagitu. Kalau kita memang terjadi butul ko maling. Kalau kita memang butul. Ada gatal dalam, ada gatal luar. Yang penting jangan gatal. Ada dari Deon. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Ini, Ba, BUMDes ini adalah salah satu program desa yang bagus. Dan jadi torang juga masyarakat desa sebenarnya memang boleh juga untuk menjadi pengurus di BUMDes itu, pengurus koperasi atau pengurus di tim satu atau tim dua. Mar kalau dorang pangge, kalau dorang nda pangge, Iya. Jadi mari jo torang kelola bae-bae ini BUMDes, Badan Usaha Milik Desa, supaya torang pe desa le kasiang akan lebih maju. Dari Deon. Ini selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Utu. Pagi. Cuma kase usul akang, Tante Tin, tanggal 24 Agustus. Ini ade pe pengucapan Tomohon. Apa? Tomohon. Iyo. Pengucapan Tomohon. Kurang tahu le ini. Apa pengucapan Tomohon so lewat atau belum dari Ibu Ice di Jalan Ponegoro? Makasih banyak ne. Kurang tahu. Tuhan Yesus memberkati. Waduh, maksud tanggal Tomohon ta tahu sudah no. Waktu tanggal 17 banyak juga yang da beking-beking pengucapan. Oh. Nanti no tanya jo, nanti mo tanya pa Pak Jokowi. Iya. Pak Jokowi, bagaimana kata pengucapan Tomohon? Ngana mo tanya ukur-ukur Pak Jokowi mo balas. Bantar dia bilang, "Mau jo kong ini pasiar pa kita." Itu le. Paling oh, nyanda open house lagi. Selamat pagi dari Pak Lexi. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Memang kalau bicara tentang BUMDes di Sulawesi Utara, betul sekali mati suri. Kalau dulu torang kenal sekali dengan BUMDes itu bisa membantu perekonomian rakyat, khususnya di desa. Mar sekarang so nintau desa mana le itu ada BUMDes. So kadang kang Om Utu deng Tante Tin, iyo. Ini selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Shalom. Memang sekarang so musti kase ilang tu dinasti kuntua kata. Iya. Tiap ada BUMDes, depe pengurus samua so satu keluarga yang ada di situ. Maaf deh dari Om Burs itu no. Betul. Sama nih deng Pak Felix. Dari Pak Felix, selamat pagi. Pagi-pagi. Bagaimana le kok nyanda mo mati suri? Tu BUMDes dari depe atas sampe depe ekor, samua sudara bersaudara. Dorang kira sto itu sudara punya. Terima kasih. Iya. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Utu. Bicara BUMDes, nda ja dapa dengar. Tante Tin, torang pe H2RG Ebenhaezer Kawangkoan mo beking apa, adventure hari Sabtu. Sapa tahu Tante Tin deng mo kase semangat ne buat enci-enci deng kungku mo bawa anak sekolah minggu mo iko lomba CCA Sesinode GMIM di Jemaat Ratatotok besok Jumat 22 Agustus. Ya. Dari Rita di Kawangkoan, buat Tante Tin deng Utu tetap semangat di Ba Ober. Ya, oh, iya. Ini ada juga dari Story Hendra Asa. Wih, Hendra Asa. Pagi Om Ober deng Tanta Ober. Kalau BUMDes so banya merdeka. alias dikelola baik. Ternyata itu juga biking angka pengangguran jadi berkurang. Oh, jadi kalau di desa depe BUMDes berjalan bagus, berarti dia biking depe angka pengangguran di kampung itu lebih berkurang. Nah, semoga jo kang. Iya, ini di TikTok ada bilang, kiapa di radio kata nda ada? Oh, di radio Di FM berapa? FM berapa? 88,2 sto mungkin, kang, belum ada. Memang nda ada? Mati lampu kok kasiang tadi pagi itu. Oh, udah mati lampu. Kalau mati lampu begitu. So itu depe pemancar di Tondano, di Tondano, di Makawembeng, di puncak. So itu Bukan Makawimbang, eh, Makawembeng. Kalau Makawimbang itu di apa? Di Winangun. Kalau Makawembeng di Tondano. Ini, mat pagi, Ba Ober, Tante Tin, Utu. Pagi. Bicara soal BUMDes, memang rumit karena ketua pengurus tidak transparan dan ingin untung besar. Juga kepala desa banyak intervensi yang ujungnya harus ada for hukum tua. Iya, betul. Selamat pagi. Iya, pagi. Dari Rio. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Pendengar setia dari Airmadidi. Bicara tentang BUMDes, pa torang pe kampung dulu banyak sekali ada tu BUMDes. Ya, nya lama sudah so tabadiang bagitu. Bagimana kok depe ketua minta selalu musti ada persen buat dia? Ya, cuma abis for dia dang. Terima kasih. Kelola jo bagus-bagus kok tu BUMDes, supaya itu bisa menjadi tampa torang pe kerja for anak-anak muda. Terima kasih. Pagi, Tante Tin, Om Utu. Kita dapa dengar Tante Tin pe tangan gatal kong dapa doi, to? Iya. Kita le bagitu, biar bukang tangan yang gatal. Kaki gatal pun kita bilang mo dapa doi. Kan kata-kata mengandung kuasa. Dan butul no dapa doi terus. Iya. Semangat, Ba Ober, lanjutkan. Ini dari Ahmad. Assalamualaikum, Tante Tin deng Om Utu. Waalaikumsalam. BUMDes, apa itu? BUMDes. BUMDes itu, Ahmad, badan usaha milik desa. Bukan main. Dia cuma tanya begitu. Ini pengucapan Tomohon hari Minggu kata tanggal 24 Agustus. Oh, tanggal 24. Mau ada pengucapan. Jadi warga Tomohon mau bikin pengucapan syukur tanggal Apa itu? Dia kok dia tu tulisan pe huruf besar le. Kong pake tanda seru tiga biji. Selamat pagi dari Cani. Iya. Selamat pagi, Ba Ober. Bicara tentang BUMDes, aduh, biar jo dorang jo yang jadi pengurus. Mar kita ada mo bilang maaf di luar topik. Ini jalang-jalang coba torang perhatikan untuk dinas-dinas yang terkait. Masih banyak sekali jalan yang rusak, apalagi dari Jalan Soekarno di Minahasa Utara. Hati-hati jalang di situ. Iya. Jangan dapa lia lobang kecil, padahal dolong. So berapa kali motor tabobale di situ, kasiang. Kasiang dapa inga oma le tu satu. Ya, terpaksa kasiang torang juga baku tulung manimpang. Iya. Terima kasih. Makasih. Dari Philpon Tohoni, selamat pagi Tante Tin yang cantik, deng Om Utu yang ganteng. Iya. Hey. Semangat terus, salam sehat, cuaca di Tamara mendung. Ini luar topik, orang piara anjing kacili, heran tetangga tiap pagi buang kotoran di place kata pa rumah, rumah Phil itu jo hadir. Oh, kasiang. Yang boleh kayak begitu. Boleh, iya tuh. Masa ngana ada kotoran? Coba orang beking pa ngana. Begitu kurang-kurang kok ja kase tabobale. Se bale jo. Iya, dunia ini kan berputar seperti roda pedati, bukan bola bendi. Kalau bola bendi, Om Endi talempar. Selamat pagi dari Marco. Selamat pagi, Ba Ober. Bicara tentang BUMDes, itu kalau dikelola dengan baik, memang bagus. Itu bisa juga membuka lapangan pekerjaan buat torang pe anak-anak. Seperti untuk peternak ikan. Itu termasuk di BUMDes. Kalau dikelola di peternakan, benih-benih ikan dari kecil piara sampe besar, torang boleh mendatangkan uang. Terima kasih. Makasih. Maju terus kalau ada BUMDes di desa. Kalau ada, kalau nyanda? Kalau ada, kalau nyanda dang. Kalau nyanda bagaimana tuh? Beking akang dang. Sada dia sama dia Ahmad bilang, "BUMDes, apa itu?" Apa tuh BUMDes? Pe polos lu dia da tanya. Aduh. Dia nda mangarti. Ah, ini ada dari Ate, Ate 28. Ya. Pagi Tante Tin deng Om Utu. Selamat pagi juga. Info dang. Iya. Kita da lewat di jalan area Minahasa. Apa dang? Kita da lia baliho pinggir jalang pe banya. Baliho apa itu? Kita kira Tante Tin ada gunting rambu pende. Eh, ternyata ada Ada seorang ibu kote. Apa kalau, ibu kata apa? Ibu Adriana kata, hampir sama mirip kok deng Tante Tin. Oh, berarti kalau Tante Tin so pensiun, boleh masuk jadi anggota dewan. Oh, iya. Mar DPD jo, Dewan terhormat. Dewan yang terhormat. Naik gaji. Aduh, ta so mo maso anggota dewan dapa naik gaji dorang. Naik gaji, iyo. Banya dong da dapa, no. Iyo. So itu dorang banya berjoget. Senang to katu. Sebenarnya jang bajoget itu sama deng baterek, kwa. Senang to katu dorang da naik gaji. Iyo. Ya berbahagia ya yang belum naik gaji, iyo to. Semoga ada perhatian. Ini dari Sabar jo, ada perhatian nanti dari pemerintah. Iya. Cuma tunggu waktunya. Iya. Orang sabar itu, ya itu no. Seorang sabar itu subur. Ada dari Nona Yulita Rompas di Tondano. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi juga. Cuaca di Kiniar Tondano mendung. Topi komang hari ini rupa mantap. Mar betul no, ini BUMDes ini mati suri. Karena pengurus-pengurusnya, depe cara pengelolaannya nyanda betul. Alias, aduh, cuma suka-suka bapoti-poti kwa. Itu jo ne, merdeka. Iya, merdeka. Oh, iya. Masih tanggal 21 katu. Dari Natalia. Pagi, Baober, dari pendengar setia di Sumompo. Ya. Tante Tin deng Om Utu, hari ini dapa lia umur 40 tahun. Oh iya. Dah, semua terbang tong dua. Itu. Mar ngoni nyanda like-like dari tadi do, eh. Like akang ke kasiang. Atau ta so mo se mati ni siaran langsung. Ini ada dari Meici. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Semoga ada bae-bae jo ne. Selalu Baober menjadi berkat untuk banyak orang. Iya, semoga juga panjang umur, lebih berbahagia deng kuat-kuat selalu. Iya. Dari Meici. Oke. Terima kasih. Terima kasih. Pokoknya, torang selalu saling mendoakan supaya torang tetap kuat, tetap sehat, toh? Betul. Ini ada juga dari Deice. Selamat pagi, Baober. Iya, kalau bicara tentang BUMDes, itu sama deng orang penyakitan. Apa dang? Sekarang dia lagi sake, lagi sakit, perlu itu, perlu ada kesembuhan capat, kata. Depe kesembuhan cepat, itu musti kase akang modal. Terima kasih. Apakah BUMDes pe panyaki sama deng flu? Atau BUMDes pe panyaki sama deng komplikasi? Ini kalau so mati suri, so komplikasi ini. So komplikasi, aduh, banyak sekali dia musti mo bekeng, baru dia mo sembuh, toh? Ada dari Yance. Selamat pagi. Pagi-pagi. Om Ober deng Tante Ober. Dari Om Yance di Kombo. Selamat pagi samua. Kalau bicara tentang BUMDes di Sulawesi Utara, torang kasiang kalau wilayah pesisir pantai, mo coba jo, tu BUMDes itu torang kelola dengan apa, kerja sama dengan para nelayan. Betul. Supaya tu ikang-ikang yang ada di tangka, kalau ada kelebihan, jual pa dorang. Begitu. Dikelola secara baik oleh pemerintah dan masyarakat. Iya. Ini usul yang baik ini, Om Yance. Bagus sekali ini. Daripada dorang pi jual di luar, jual di situ langsung, toh. Ada BUMDes jual di situ, kong baru depe hasil kan dinikmati oleh masyarakat. Ada pemasukan, itu dikelola oleh masyarakat, itu kan untuk pembangunan masyarakat. Iya. Kalau ada umpamanya masyarakat ada apa-apa, boleh kase ke sana keluar uang BUMDes. Toh? Iyo. Terima kasih, Pak Yance. Berarti jaringan jelek, kang. Memang jaringan kata jelek sekali. Jaringan besek sekali. Utu kurang da pake data sandiri. Iyo, ini data sandiri lagi kita. Kita da pake data sandiri ini. Kalau cuma mau pake wifi, nyanda tabuka. Nyanda, wifi nda jadi. Tetap tatutu mata sambil lampu mati. Ini ya dari Feni Kai. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, sehat-sehat selalu, ne. Iya. Panjang umur, acara yang selalu dinantikan, Baober. Berdoa akang terus, Ba Utu deng Tin, Iya. Supaya torang sehat-sehat, supaya torang dapa batamang deng ngoni. Iya, acara yang kata menjadi bikin inovasi dan masukan-masukan yang terbaik, baik untuk masyarakat maupun untuk pemerintah. Terima kasih. Terima kasih juga. Dari Tante Feni Kai. Iya. Bayangkan hele dorang mo like di TikTok, dong bilang, "Jaringan susah mo tindis." Kalau ini so jadi, sto. Iya. Coba. Ah, itu jadi, no, eh. Oh, sudah. Oh, so ada berarti. Tadi nda jadi. Tuh. Oke. Ini ada dari Ibu Since. Selamat pagi. Selamat pagi juga. Mengenai BUMDes, itu kan apa, badan usaha milik desa. Jadi bergerak di beberapa bidang. Mari jo, pa Ibu Since, ada kukis, apa ini? Kukis balapis. Satu piring kata berapa? Somo, Ibu Since dok so bajual kukis. Dia bilang, BUMDes kata ini kan ada pengelolaan kukis juga lebih bagus. Terima kasih. Terima kasih. Jadi, apa, sebenarnya gampang itu. Kalau katu ada dana, kong diolah dengan baik, kong ada depe pengurus yang bagus, itu akan berjalan dengan bagus. Dan itu dapat mensejahterakan itu masyarakat di desa. Iya. Tapi kalau nyanda diolah, ya bagaimana dang? Kita, Tin sangat setuju tu Pak Yance bilang tadi bekerja sama dengan nelayan-nelayan. Iyo, itu bagus. Supaya kalau ada ikang-ikang biking rupa pasar pinggir laut. Jadi dong so nyanda mo jual di luar. Iyo. Dong kurang mo jual di situ, baru dari pengurus itu dong pi jual, no? Iya, sistem bagi keuntungan, no? Umpamanya 60-40 atau 50-50. Ini juga ada dari Herdelin Bawotong. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu. Tondano, RRI nda ada siaran. Iya, aduh, mati lampu itu. Bagaimana, kang? Merdeka, terima kasih. Mati lampu. Kalau mati lampu itu, apa, pemancar? Pemancar mati lagi. Iya, mati kasiang. Jadi pemancar. Jadi pemancar cuma berdasarkan itu kasiang. Iya, kekuatan listrik. Listrik. Jadi tadi juga Utu datang kamari, baraba-raba. Ini dari Nova Nender. Selamat pagi, Ba Ober. Selamat pagi, pendengar RRI di mana saja berada. Yo. Menyapa, semoga RRI jaya terus, Tante Tin, Om Utu. Amin. Memang mantap. God bless you, Ba Ober top. Terima kasih. Iya. Iya, dari Endong. Selamat pagi. Pagi-pagi. Om Endong di Airmadidi. Bicara tentang apa ini? BUMDes ini, Pak. Dia bicara tentang BUMDes, itu torang juga kan ini penjual-penjual kukis yang ada di pasar. Iya. Bagaimana itu? Sama dengan tadi, pengelolaan dikasih ke BUMDes supaya juga torang pe kukis katu cepat laku. Cepat laku. Terima kasih dari Om Endong. Iya, ini selamat pagi, Ba Ober. Tante Tin yang tatawa tore-tore. Yo. Sama deng kacang kawangkoan dan Om Utu lucu sama dengan Sinchan. Ada mo bilang pa pemerintah Minut, lebe khusus Bupati John Ganda yang pasung. Iya. Tolong bekeng akang tu jalan Matungkas menuju kantor Bupati Minut. Tepatnya kantor Damkar, di mana jalan so rusak parah kata. Betul. Jalan potong itu, Tin, alias so lubang-lubang besar. Kalau ujang sama deng talaga, apalagi ini so mulai ujang. Jalan ini banyak dilewati PNS, PNS. Iya. Apa, minus. Sehat selalu. Minut kwa, PNS Minut. Sehat selalu dari Om Eman Matungkas. Betul sekali, Utu udah lewat di situ. Bagini, kalau lama-lama mo bekeng, ngoni piara jo, piara jo mujair, kong abis itu ngoni tanang pisang jo, daripada lama-lama. Atau sogili tu lewat situ, supaya licing dang, dorang boleh tangka. Itu jo. Betul, di jalan di situ, Utu da lewat tu hari, aduh, itu kok jalan potong tu dari Matungkas mo motong. Mar itu jalan kok salah satu jalan alternatif. Ini, selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Raja dan Ratu Ba Ober. Wow. Utu dan Tin. Ya. BUMDes seperti mati suri. Penyebabnya karena penggajiannya untuk pengelola BUMDes tidak sama dengan penggajian di BUMD atau di BUMN. Dan kalau ada usaha selalu merugi. Ah, betul. Kalau rugi, bikin apa mo lanjut? Iyo. Kan musti untung. Jangan sampe kok BUMDes depe pengelolaan keuangan jadi cigulu-cigulu. Iyo to. Lama-lama rotinya habis. Iyo, ini dari Om Gode. Tante Tin deng Utu lanjutkan 15 tahun lagi. Duh, ini tahun dua so 60 tambah 15, 75. Iyo. Mat pagi, Tante Tin deng Utu, salam sehat jo. Oh iyo, dari Yohanes Sampul. Nah. Oh, oke. Iyo. Oke. So habis waktu, Utu. So habis waktu, Utu. Tolong baca satu dulu. Baca dulu tu satu. Mat pagi, Ober, tentang BUMDes, itu cuma orang-orang penting dari, ini kata dari Mangaran Talaut. Oh, orang Talaut. Berarti Talaut juga ada BUMDes, kan? Iya. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian dulu, Ba Ober, untuk pagi ini. Terima kasih kebersamaan Anda so baca, yang so WA, WA, yo, baik. SMS, so kase komentar di YouTube. YouTube, di TikTok, dan di FB. Ya. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, Jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.